Suatu hari seekor anjing berjalan-jalan di tepi hutan. Dia bukan anjing biasa, dia terkenal dengan kebaikannya yang selalu membantu setiap makhluk yang membutuhkan. Pada saat dia berjalan, dia melihat seekor anak kucing terjebak di atas pohon yang tinggi. Dengan cekatan anjing itu segera menolong anak kucing yang terjebak. Ikuti dongeng menarik lainnya di Kito Channel. Jangan lupa like, share, dan subscribe.